Nga tukyakutuusaako amawulire ag'ebyobulamu okuva ku Brenda's Beauty World n'omukugu Brenda Mukisa Mugagga, seetula akatebe owulirize bino nate. Omuntu osobola okukogga n'oggwawo naye nga si lwa nsimbi oba ndwadde, wabula nga kivudde ku kubulwa emirembe olw'endabika y'olususu lwo. Endabika y'omuntu kye kimu ku bireetera omuntu okufuna emirembe. Olususu olunyirivu lukkakkanya ebirowoozo by'omuntu abadde awotose yenna n'addamu okufuna akabiri. Omukyala ng'omwami yeekanasa okutambulako naawe, manya nti ekizibu kiri ku ndabika ye ey'okungulu era eky'okuddamu ye Brenda's Beauty World mu Kampala. Kya butonde omukyala okubaamu akabugumu, wabula ensangi zino abakyala bangi baweddemu bannyogoga bennyogonnyogo olw'ebizigo bye beesiiga. Brenda Mukisa Mugagga akugamba nti ebizigo ebironderere bikola kinene nnyo mu kumala ebbugumu mu mubiri gw'omuntu, omukyala mu mpolampola n'atandika okufuuka owa mwotokwa. Ng'olina embeera eno ku Brenda's Beauty World gy'onoosanga ekizigo ekikoleddwa mu butonde okuzzawo ekitiibwa ky'omukyala abakwegwanyiza obasenze luti. Kya buswavu nnyo omukyala okuba n'amagondogondo ku mubiri gwe era kya buswavu omukyala okubeera n'obugere obukonye, okwambala sokisi buli kadde ng'obikka bugere baleme kubulaba, okubeera n'enkokolo oba amaviivi nga tegafaanagana mubiri gwo bye bimu ku biweebuula ekitiibwa ky'omukyala yenna olususu ne lukaddiwa ng'akyali muto. Mu butonde, omukyala bw'agenda akula mu myaka olususu lutandika okukakanyala, wabula embeera eno Brenda yaginogedde eddagala kubanga mu kizigo ky'atunda mulimu ekirungo ekiyamba okuzza amazzi mu lususu lw'omuntu n'okaddiwa myaka naye ng'okyabuusa abantu ebikomera. Jjukira omuntu okulabika obulungi tekitegeeza nti anoonya mubeezi era tekitegeeza nti yeetunda wabula kimuyambako okukuuma ekitiibwa abantu kye bamuwa. Kyokka newankubadde guli gutyo, ggwe omukyala anoonya obufumbo wuliriza na bwegendereza, endabika y'omubiri gwo esalawo kinene nnyo ku muntu anaakuwasa, kale ggwe akandaaliridde ku luggya ng'ekifuba kitandise n'okuserengeta, dduka ku Brenda's Beauty World bakuzigule odde ku luguudo. Embalabe eziviiriddeko bannyinaffe bangi okuswala mu bantu, era bangi batambula beebikkiridde si mu kwagala kwabwe wabula olw'okutya okuweebuuka mu babalaba. Ku Brenda's Beauty World y'erika oyiro k'otogenda kusanga walala akaggyako embalabe ku muntu mu kutemya kwa liiso n'oddayo okufuna ku kabiri ka liiri. Embalabe nga zikuleetedde enkovu, zikuleetedde ebisigiro n'ebikuyiro mu maaso, oyiro wa Brenda ye yekka ategeera ekikuluma. Ng'otambudde mu malwaliro okooye, omize eddagala likukeese, olususu lutwalire Brenda alujjanjabisa eddagala ery'obutonde, ebicaafu bifulume nga biyitira mu bigere. Ebimu ku biviirako olususu okufa kwe kwesaba buli tyubu gy'osanze era omukugu Brenda akugamba nti ebintu ng'embalabe mu maaso biva ku kwesiiga buli ekikusala mu maaso. Embalabe za mutawaana nnyo ku bakyala bangi zibaviiriddeko n'okusulawo emirimu gyabwe nga batya okubayeeya gwe ng'otulo tukubuze olw'obulumi obuva ku mbalabe kwatamu ebyanguwa osibire ku Brenda's Beauty World embalabe baziggyeko. Embalabe bwe zinyiikirira omuntu zisobola okuviirako olususu okuvunda era ziviiriddeko bangi okusiiba ku ddagala erikakkanya obulumi ate eriyinza okuvaamu obulwa mu biseera eby'omu maaso. Obulabe obulala obuva ku mbalabe zireetera omuntu ensanjabavu ezitakoma olwo n'osiiba ng'odaagana ng'olwa ttampoobe. Waliwo abantu ng'embalabe zibamazeeko emirembe ng'embalabe zibaviirako okufuna ebikuyiro n'amabala mu maaso omuntu eyali afaanagana n'afuuka wa bigondogondo. Ku Brenda's Beauty World mu Kampala gy'ogenda okusanga ka oyiro akagonza engalo ez'akakanyala buli azikwatamu awulire nga takwekaanya. Abalwadde abamira eddagala buli lunaku mwetaaga okuyitako ewa Brenda Mukisa Mugagga mwegulire ka oyiro n'ekizigo ebigenda okutereeza ensusu ez'akakanyala olw'eddagala erya buli kika. Omukyala eyeesiga lipusitiiki entakera weetaaga ka oyiro ka Brenda akakoleddwa mu bwegendereza obw'ekitalo kakuwonya okuddugala emimwa olwa lipusitiiki owa buli lunaku. Waliwo ne ka oyiro Brenda ke yaleese omukyala ke yeesiiga mu maaso ne yeerabira makeup owa buli kadde ate nga ka oyiro kano bw'okeesiiga tekakulukuta mu maaso. Omwami oba omukyala ng'otawaanyizibwa omugejjo, Brenda's Beauty World bakukyusa ne bakuzaayo ku dayati ekuuma omubiri gwo nga bakozesa emmere ey'obutonde n'okukuwa amagezi abadde lungaayo oddemu okusaza ekimu. Brenda Mukisa Mugagga akola ne ku ggwe omukyala eyaggwamu ebbugumu ery'obutonde ng'okuluusanyiziddwa wano ne wali, abasajja baakufuula akademe. Ku Brenda's Beauty World baakukoledde oyiro ayitibwa Smart Lady agenda okukomyawo ekitiibwa ky'omukyala mu ggwe. Smart Lady omwetaaga ggwe omukyala ateekateeka okufumbirwa, akuteeketeeka ogende okutandika obulamu obupya ng'oli katebule. Omukugu Brenda Mukisa Mugagga afubye okusomesa abakyala bangi ku ndabika y'omukyala entuufu era bangi bategedde omutawaana oguva mu kweyerusa ne bakyuka okuddayo ku langi yaabwe entuufu. Kizuuliddwa nti abakyala bangi batya okuddayo mu langi yaabwe ey'obutonde nga batya bannaabwe okubasekerera nti baggwamu ng'enjogera bw'eri. Wabula Brenda akugamba nti amazima gali kufuula wa ddembe, tekikugasa kwereetera kookolo ng'otya abantu era tekikugasa kudibira ku luggya n'okunnyogoga ng'omukyala, genda bakuzzeeyo mu langi entuufu ey'obutonde. Bwe twogera ku kizigo ekiri nakyo, twogera ku kizigo ekikulekayo mu langi yo ey'obutonde era byonna ebitundibwa ku Brenda's Beauty World bikulekayo mu langi yo. Atunda ayolesa y'atera okumaza. Brenda Mukisa Mugagga ye mukyala afaanana ky'akola, olabira ku kabiri ka liiri n'okkiriza nti abalungi ndagala nnamu. Ggwe omuzadde kunkumula okutu. Brenda's Beauty World batendeka omwana ayagala okuyiga omulimu guno akuguke mu kujjanjaba n'okutereeza ensusu mu mbeera eyaavaawo asigira. Manya kino nate, Brenda's Beauty World tebatembeeya bizigo, basangibwa mu kifo kimu kyokka ku Mabiriizi Complex mu kibuga Kampala wakati.